Bueno, queridos alumnos, continuando con este curso de francés, súper importante para la continuación del aprendizaje, vamos a ver los verbos del tercer grupo, verbos du troisième groupe. Estos verbos son irregulares, tienen una característica muy importante, pueden tener una, dos o tres raíces. Estos verbos son un poco más numerosos que el segundo grupo, tienen alrededor de 370 verbos y son muy utilizados. Hay que aprenderlos en su totalidad. Son extremadamente importantes. Así que no le tengan miedo porque tienen una raíz o dos raíces o tres raíces, pero es supremamente fácil una vez se aprendan. Tienen infinitivos terminados en re, entendre, boire, étendre, mettre, vivre. Son característicos de los verbos que terminan en re. Verbos que terminan con oír. Tenemos el verbo savoir, pouvoir, voir, devoir. Tenemos los verbos que terminan en ir, como venir, partir, ouvrir, cubrir. Estos que terminan en ir son totalmente diferentes a los del segundo grupo. No pertenecen al segundo grupo. Bueno, los que tienen una raíz, tienen una particularidad. Estas terminaciones son similares son las del primer grupo, pero estos verbos tienen raíces, tienen una raíz, pero entonces terminan prácticamente en ir. J'ouvre, tu ouvres, el verbo ubrir. Dos raíces. Tienen dos raíces, una para singular, una para el plural. Las terminaciones son varían aquí en las terceras personas del singular. Tres raíces, pueden tener tres raíces, pero aparte de eso tienen diferentes terminaciones, como ustedes ven acá. Pero no se asusten con estas reglas, porque la realidad, pues ustedes conociendo conjugaciones, si hay unos verbos patrones, ustedes pueden conocer cómo se conjuga el verbo patrón y así van a conjugar el resto de verbos. ¿Se acuerdan que el verbo aller, aunque termina en er, este verbo es completamente irregular? Por eso no pertenece al primer grupo. Este tiene varias raíces y diferentes terminaciones. Entonces conociendo sería ir, aller, el significado en español, sería je vais, tu vas, il va, elle va, on va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Las terminaciones, ténganlas en cuenta para grabárselo de memoria. El verbo faire, hacer, preparar, producir. Je fais, tu fais, il fait, elle fait, on fait, nous faisons, vous faites, ils font, elles font. Verbo adquirir, obtener, comprar. J'acquiers, tu acquiers, il, elle acquiert, nous acquérons, vous acquérez, il, elle s'acquiert. Aquí vemos que tiene las terminaciones S, S, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. Aquí se las demarqué en color azul, las terminaciones. Y aquí pues las terminaciones en la columna. Apercevoir, j'aperçois, tu aperçois, il, elle aperçoit, nous apercevons, vous apercevez, il, elle s'aperçoivent. Aquí tenemos, si ustedes notan, la C cedilla, pero en nu y en bu no la tenemos. Y aparte de eso, este tiene tres raíces. Aperçoit, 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 apercep, apercep, aperçoit y la B. O sea, tres raíces. Aquí en la parte del final del verbo tenemos los que
se conjugan igual que el verbo base. En este caso, adquirir, tenemos reconquerir, requerir, conquerir, readquirir, enquerir. Para apercevoir tenemos percevoir, concevoir, apercevoir, decevoir, reconcevoir, preconcevoir. Ahora vemos el verbo asseoir, sentar, sentarse, establecer. Tiene dos conjugaciones posibles. J'assieds, tu assieds, il, elle assied, nous asseyons, vous asseyez, il s'asseya. La otra conjugación posible, j'assois, tu assois, il, elle assoit, nous assoyons, vous assoyez, il, elle s'assoit. Elle s'assoit. El verbo battre. Je vas, tu vas, il, elle va, nous battons, vous battez, il, elle batte. Aquí tenemos los verbos que se conjugan como battre. Combattre, rabattre, débattre, abattre, desombattre, rebattre, subatre, embattre. Tarea, buscarlos y conjugarlos igual que lo tenemos en el verbo patrón. El verbo boire, beber, tomar, tomarse, su conjugación sería je bois, tu bois, il, elle boit, nous buvons, vous buvez, il, elle boit. El verbo bouillir, je vous, tu vous, il, elle vous, nous bouillons, vous bouillez, il bouille. Verbo conclure, je conclus, tu conclus, il, elle conclut, nous concluons, vous concluez, il, elle conclut. La raíz sería acá conclu, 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 concluon. Si bien este tiene una sola raíz, pero no tiene una regularidad con respecto a los otros verbos. El verbo conduir, je conduis, conducir, llevar, manejar. Je conduis, tu conduis, il, elle conduit, nous conduisons, vous conduisez, il, elle conduisent. De este tenemos bastante. Mira los que se conjugan como el verbo conduir. Reconduir, reintroduir, onduir, détruire, traduire, instruire, réduire, introduire, reproduire, séduire, déduire, conduire, produire. Tenemos bastantes. Tarea, buscar la pronunciación y hacer la respectiva conjugación. Verbo connaître, conocer, saber, conocerse. Je connais, tu connais, il, elle connaît, nous connaissons, vous connaissez, il, elle connaissent. Estos son los verbos que se conjugan igual que connaître. Disparaître, apparaître, reconnaître, paraître, transparaître, réapparaître, comparaître, méconnaître. El verbo coudre, coser, bordar, pegar. Je couds, tu couds, il coud, nous cousons, vous cousez, il couse. Tenemos aquí el verbo courir, je cours, tu cours, il, elle court, nous courons, vous courez, il, elle court. Concourir, parcourir, recourir, encourir, secourir, discurrir, accourir. Bueno.
Craindre, el verbo temer, preocupar, tener miedo. Je crains, tu crains, il craint, nous craignons, vous craignez, il craigne. Este verbo tiene bastantes verbos, los cuales se conjugan. Adjoindre, étendre, contraindre, attendre, rejoindre, peindre, plaindre, restreindre, enfendre, joindre. Les queda de tarea, señores, el verbo croire, creer, pensar, confiar. Je crois, tu crois, il croit, nous croyons, vous croyez, il, elle croit. Terminaciones muy irregulares, las cuales se deben aprender de memoria. El verbo croître, crecer, aumentar, incrementarse. Je crois, tu crois, il, elle croit, nous croissons, vous croissez, il, elle croise. Tenemos el verbo accroître, de croître. El verbo recoger, coger, recolectar, en francés sería el verbo cueillir, su conjugación, je cueille, tu cueilles, il cueille, nous cueillons, vous cueillez, il cueille. El verbo devoir, deber, tener que, necesitar. Je dois, tu dois, il, elle doit, nous devons, vous devez, il, elles doivent. Verbo dire, decir, contar, hablar. Je dis, tu dis, il, elle dit, nous disons, vous dites, il, elles disent. Contredire, c'est de dire, interdire, medir, verbos correspondientes a la conjugación de dire. Verbo dormir, je dors, tu dors, il, elle dort, nous dormons, vous dormez, il, elle dorment. Dormir. El verbo écrire, escribir, redactar, componer. J'écris, tu écris, il écrit, nous écrivons, vous écrivez, il, elles s'écrivent. Aquí tenemos bastantes, los cuales les queda de tarea buscarlos, por favor. El verbo émouvoir, j'émeus, tu émeus, il, elle émeut, nous émouvons, vous émouvez, il, elle s'émeuvent. Il, elle s'émeuvent. Acuérdense la S, al unir, va a quedar como una Z. Elle s'émeuvent. Mouvoir, promouvoir. Verbo extraer, extraer, sacar, obtener. Je extrais, tu extrais, il extrait, nous extrayons, vous extrayez, il s'extrait, elle s'extrait. Verbo fallar, faltar, fracasar. Fallir. Je faux, tu faux, il, elle faux, fallons, vous fallez, il, elle falle. El verbo falvar, tener, haber, que, haber, il faut. De estos dos verbos hay que hacer una explicación más adelante. Fuir, el verbo huir, escapar, correr. Je fui, tu fui, il, elle fui, nous fuyons, vous fuyez, il fui. Bueno, el verbo joindre, unir, unirse, adjuntar. Je joins, tu joins, il, elle joint, nous joignons, vous joignez, il, elle joigne. Adjoindre, disjoindre, rejoindre. Verbo lire, leer, reproducir, leerse. Je lis, tu lis,
elle lit, nous lisons, vous lisez, elles lisent. Verbo elir. Verbo emetra, poner, hacer, llevar, mettre. Je mets, tu mets, elle met, nous mettons, vous mettez, elles mettent. Hay una gran cantidad de verbos, los cuales se conjugan igual que mettre. Verbo moudre, je mous, tu mous, elle moue, nous moulons, vous moulez, elles moulent. Verbo mordre, morder, picar, morderse. Je mords, tu mords, elle mord, nous mordons, vous mordez, ils mordent. Como tordre, tordre. Son los verbos que se conjugan igual que mordre. Verbo mourir, je meurs, tu meurs, elle meurt, nous mourons, vous mourrez, elles meurent. Y lo contrario a morir, nacer, naître, naître. Nacer, surgir, brotar. Je nais, tu nais, elle naît, nous naissons, vous naissez, ils naissent. Renaître se conjuga igual, no hay más. Tenemos el verbo ouvrir, abrir, iniciar, abrirse. J'ouvre, tu ouvres, elle ouvre, nous ouvrons, vous ouvrez, elles s'ouvrent. Tenemos los verbos descubrir, cubrir, ofrir, ubrir. Si ustedes notan, este verbo ubrir pertenecen a los que terminan en ir, y las conjugaciones, si usted ve la terminación, finaliza como el primer grupo, pero pues este verbo no es del primer grupo porque termina en ir, aunque se conjugue con esas terminaciones. El verbo pintar, colocar, dibujar. Je peins, tu peins, elle peint, nous peignons, vous peignez, il peigne. Attendre, cendre, détendre, étendre. Son igual que peindre. Verbo plaire, gustar, complacer, agradar. Je plais, tu plais, elle plaît. Esto se le dice circunflex, acento circunflex. Nous plaisons, vous plaisez, elles plaisent. Se taire, que es callarse, déplaire. El verbo pleuvoir, llover, caer, diluviar. Il pleut, il pleut. Verbo muy conocido por todos, pouvoir, poder, tener, ser capaz. Yo puedo. Je peux, tu peux, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, elles peuvent. Terminación X, X, T sería it's, it's, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. La X se pronuncia como it's, it's, it's. Je peux, tu peux, elle peut, nous pouvons, vous pouvez, elles peuvent. Verbo prendre, prendre, tomar, adoptar, tener. Je prends, tu prends, elle prend, nous prenons, vous prenez, elles prennent. Aquí tenemos varios de este tipo. Reprendre, surprendre, reprendre, apprendre. Importantísimo lo que estamos haciendo, importante, apprendre. El verbo rendre, devolver, hacer visita, ir, también. Devolver, hacer visita, ir. Je rends, tu rends, il rend, nous rendons, vous rendez, elles rendent. Verbos como rendre, tenemos défendre, dépendre, descendre.
détendre, descansar. Répondre, responder, atender, satisfacer. Je réponds, tu réponds, elle répond, nous répondons, vous répondez, elles répondent. Los verbos confondre, correspondre, terminan o se conjugan como répondre. Verbo resolver, solucionar, abordar, résoudre. Je résous, tu résous, elle résout, nous résolvons, vous résolvez, ils résolvent. Verbo rire, reír, reírse, bromear. Je ris, tu ris, elle rit, nous rions, vous riez, elle rit. Como sourire, también se conjuga como rir. Verbo rompre, je romps, tu rompes, elle rompt, nous rompons, vous rompez, elle rompt. Verbo savoir, savoir, saber, preguntar, averiguar. Je sais, tu sais, elle sait, nous savons, vous savez, ils savent. Verbo sentir, je sens, sentir es sentirse, sentir, oler. Je sens, tu sens, elles sont, nous sentons, vous sentez, elles sentent. Consentir, mentir, ressentir, démentir, se conjuga como sentir, sentir. Verbo servir, servir, usar, utilizar. Je sers, tu sers, elles servent, nous servons, vous servez, elles servent. Si ustedes notan las terminaciones, igual, no se tiene el sonido en las terminaciones singulares. La tercera del plural tampoco. En la tercera persona del plural no suena. Las únicas sonoras, acuérdense, es nous y vous. Verbo sortir, salir, ir afuera. Je sors, tu sors, elle sort, nous sortons, vous sortez, elles sortent. Se conjuga como sortir, partir. Importante, apréndanse los patrones. Suffire, suffire, je suffis, tu suffis, elle suffit, nous suffisons, vous suffisez, ils suffisent. El verbo suivre, je suis, tu suis, elle suit, nous suivons, vous suivez, elles suivent. No se confundan esta conjugación con el verbo être. Ya vamos a ver el verbo être. Verbo tenir, sostener, sujetar. Je tiens, tu tiens, elle tient, nous tenons, vous tenez, elles tiennent. Estremecer, vibrar, encogerse. Tressaillir. Estos verbos pues lo van a ver, pero pues no muy frecuente. Je tressaillis, je tressaillais, il tressaillit, nous tressaillons, vous tressaillez, elle tressaille. Verbo vaincre, je vainc, tu vainc, elle vainc, nous vainquons, vous vainquez, il vainc. El verbo valoir, valer, costar, merecer. El verbo, su conjugación sería je veux, tu veux, il veut, nous valons, vous valez, ils valent. Verbo venir, je viens, tu viens, elle vient, nous venons, vous venez, elles viennent. Verbo vestir, vestirse, vestirse. Bueno, je veux, tu veux, elle veut, nous vêtons, vous vêtez, elles vêtent. Venir tiene todos estos verbos, los cuales se conjugan como venir.
El verbo vivre, je vis, tu vis, il, elle vit, nous vivons, vous vivez, il, elle vivent. El verbo voir es muy diferente a beber, que es boire, boire, este es voir. Como la B pequeña es B, B de vaca, le decimos en nuestro país, aquí en mi país. Voir, esto se pronuncia como una B bilabial con los dientes casi cerrados expulsando aire. Je vois, tu vois, il, elle voit, nous voyons, vous voyez, il, elle voit. Muy diferente al verbo beber. Repetimos. Je vois, tu vois, il, elle voit, nous voyons, vous voyez, il, elle voit. Y un verbo supremamente importante. Bueno, antes de terminar con el verbo que sigue, vamos, estos son los verbos que se conjugan como voir, pourvoir, entrevoir, prevoir. El verbo vouloir, que es el verbo querer, desear, es completamente regular, termina en x, x, t, o, n, s, e, z, e, n, t. Je veux, tu veux, il, elle veut, nous voulons, vous voulez, il, elle veulent. Veulent. Il, elle veulent. Bueno, queridos alumnos, hasta aquí este largo video. Fue un poquito largo, ya que son bastanticos, pero la realidad, ustedes aprendiendo esta pequeña instrucción van a poder entender un poco mejor estos verbos del tercer grupo. Espero que sí. Lo único es que hay que escribir, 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 tachar, repetir. Así es el aprendizaje de cualquier materia que se quiera estudiar en esta vida. Idiomas, matemáticas, lo que sea. Hay que repetir y repetir, tachar y tachar. Ojalá les sirva este video para que pues lo sepan aplicar a su vida y adquieran el buen conocimiento del aprendizaje de este querido y lindo idioma del francés. Los invito a mi página donde van a recibir mayor información, mayores videos, una vez se inscriban y logren conseguir el curso. Gracias.